Hampo nwng yakar thangdi do nwng yakar kalang khele ani mukhani moni mungrok kamawai thangnai nwng kibi kalang khele ang o sungsaro sabai tongnai no tui puitu khlai tongmani ani o puitu rok no nung ta sagomodi no tui thinangni bagi imang nugui tongmani abo rok no ta sabai di ani bukhale no simisi nango ani mokole no simisi nugo nang simisi ani thinangni lama nang kari khele ang kethibe baksa no tui o bukhawan sugo o ani khapak ni jadu nungano thiasak lama himna ni jora rikhe ang no thiasak no kupulung hamjakma riwi toni nai ani mokoli muktinyo khikla yawai nungano hamjakma rikhe ang boni ni mokoli muktinyo thopsa phano hawa khiklai riya nungano khairek mungbai maya rikhe ang no tebo maya rinai ang ishono omo simino sano nono simino kham karing khe toni thong tai nini ani hamjak mungno taibo kusugo kari thong buskang ni lama o kham karing khai thangnani ungthung.